hakuna ogana shaka humo hayatakuwa manunguniko Munasa sana mire Mwanyemerera mwese mukazamura amaboko gutya Hallelujah Amen Makimbilioni mwamba huo katika Tesololo Nisikimbie adui nishinde katika dunia yote ikitingika ahadi zake hazipunguke umoni na milele sana milele. Amen. Hallelujah. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wako karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna ogana shaka humo hayatakuwa manunguniko nataka humo milele sana milele. Hallelujah. Amen. Basezere muri no jambo rivuga ngo ikintu kizobashoboza kuba abagore beza abagore b'umutima. Revera yaravuze nijoro ngo bashaka umuhimbyi yohimba nk'akavensi kavuga ngo umugore w'umutima siko yavuze twamubonye umuhimbyi yo gahimba aho ngaho aravuga ngo twubaka gahimba kaba nk'akaririmba hano ariko njewe ngiye kubasezera mbabwira ngo ikintu kizogushoboza kuba umugore mwiza mu rugo naragaragaje ejo nababwiye amakuru Tito Paul yamubwiye ngo kubwira abagore bakiri bakuze arababwira ukuntu bagomba kubabera mu ngendo zabo nababwira ibintu Paul yababwiye hirya y'ejo naravuze ibindi no muri seminari navuze ibindi ngiye kuvuga ikintu kimwe nitumara dusenga semeni amen ikintu ngiye kubasezera mwaba mama mwe n'abapapa bari hano ikintu cyonyine kiza cyica kamere mu rugo kikica uburakari kigasya murabona muri zifata imyumbati igafata ibigori igafata amasaka ikaziyahuragura ikizayihura semeni amen n'ubuzima bwo gusenga iyo munzu itara ryazimye munzu itara ry'Imana ryazimye munzu naho abo hanze boza bakohereza $500 ku kwezi tuzonyurwa naho utafite abo hanze ariko ufite igitaramo munzu semeni amen buno buzima bwo gusenga nibwo ngiye kurangirizaho hallelujah yadusomeye ijambo ryiza Yakobo ngo ajabusa abana be ajabusa n'abagore be ajabusa n'amatungo ye haleluya ariko abagore be n'abana be ntibamenya aho asubiye ako kantu mwakumvishije yarabambukije amaze kubambusa basiga hakurya amaze ngo aragaruka ngo aza gupfukama imbere y'Imana aravuga ngo bamana wenda tashi mukuru wanje Saul sinzirizo yategura hariya haleluya amaze kubambusa amaze ngo marayika aramusura nijoro marayika aramusura sifa kwa Mungu ngo barakirana ese muzamutekereza mwe mwize Bibiliya cyane revera uzutekereza ngo Yakobo yari afite imbaraga zo kunereka marayika wisha abantu 180 za Senekarebu ku munota umwe yamabazingazinga arabaniga akazabaniga kubita hasi Yakobo yari gufata bigakunda se marayika yaramuretse ngo rebe ko Yakobo yokomeza Yakobo arafata semeni amen ngo afashe hano aramubwira ngo sinkure kura aramubwira ngo ngire gute none umugisha
semeni amen. Namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe amasengesho y'urugo papa azakura abantu gucavu abi wanyu baza bakwibagirwa bagiye muri Canada na Australia abi wanyu baza bakwibagirwa ariko mu masengesho abandi batazababona Bwana sifiwe. Namenye kuri se w'imigisha Imana imuri ibihe erega sinakure sindiko ndababwira kino gisimba mwabyinnye hano oya ko ndababwira amasengesho ya Yakobo yagiziriye abandi bantu bose batababona. Oh haleluya. Aramubwira ngo witwa nde aravuga ngo nitwa Yakobo aramubwira ngo tukikizwe Yakobo tukikizwe nde tukikizwe Yakobo ngo ahubwo wiswe nde wiswe Israeli. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Dufite ikibanza cyo duhindurirwa mu mazina. Umugore utadusenga azagirira nabo urugo rwe akagirira nabo abana biwe. Mu gitabo cy'imigani hazavuga ngo harahiriwe abana bakiranutse bazosiga ku isi. Harahiriwe abana abakiranutse. Sifa kwa Mungu. Namenye kuri se w'imigisha Imana imuriye erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha namenye kuri se w'imigisha Imana imuriye erega sinakurekura. Mudamu yavuze mu gatondo ijambo rikomeye yavuze hano ngo abantu igicaniro cyabo cyarazimye bamara bakirirwa ku audio bagahamagara iriya bagahora audio ya mbere tibayikingure. Hari igihe uzohoreza umuntu audio ntari wayi nayifungura. Haleluya. Ariko dufite aho tuzodupfuka Imana ikumva amasengesho yabera. Haleluya. Haleluya. Kandi kizakibabaza kohereza umuntu ngo mpeza audio peza ibihumbi $20 ngo cumbira abana kanga bizabibabaza ku mutima. Ariko mureke mbabwira amakuru meza mureke cyo gufukamira Imana iriya hatazahoboneka. Dufite Imana zikingura ijuru. Dufite Imana zikingura ijuru. Dufite Imana bene data singiye kubaheza ubuhamya ariko dufite Imana zikingura ijuru. Haleluya. Gusengera iyo umuryango mama yavuze neza uyu mama yavuze ijambo ryiza. Uyu mama yavuze ijambo ryiza. Yaragiye arapfukama afukamira umutware we aramugarukana ku Mana. Hariho umuhungu ari umudamu umwe yarafite ibanga rikomeye mureke mbaheze ubwo buhamya. Uno umuhungu wo muri adolescence afite ubusinzi bwinshi wako akagira umugabo urakaye akazarakara none abwira umugabo we aravuga mushinga ntayi waje jewe uriya muhungu wacu uzoza ureka nije uzoza umukingurira nijoro aje nijoro gutya nijoro uzoza kumukingurira sawa. Wa mugore akagenda agakingurira umwana we saa 8 z'ijoro yamara kumukingurira akamugaburira yasinze byanze yamara akamujana mu cyumba ciwe ngo yamugeza mu cyumba bagafukama. Wa mugore ngo akamara isaha yose afukamye iruhande y'umuhungu wiwe akavuga ngo wamagufwa yumye we umva ijambo ry'Imana. Wamagufwa yumye we umva ijambo ry'Imana. Wa muhungu wanje we uri umukozi w'Imana isi izogira umugisha ku bwawe amahanga azagira umugisha ku bwawe semeni amen. Ngo yavuka akabwira nyina ngo mama mwifaranga zashize none ntonsororera nyina ngo akamuheza $20 akavuga ngo ndabiguhaye ariko mbere ko uyumwaza akabanza akazisengera. Semeni amen. Umunsi umwe ngo wa muhungu ari yo ngiyo mu kabari ariyo ngo hamagara nyina ngo mama we ngo numva keneye Yesu wawe numva inyota ya Yesu numva shaka Yesu muri jewe. Semeni amen. Uyu munsi n'umukozi w'Imana ukomeye n'umuvuga butumwa mwiza. Kubera iki? Kubera amasengesho ya nyina. Kubera iki? Kubera amasengesho ya nyina. Amasengesho y'abavyeyi azayubaka urugo. Umugabo uri yongiye wavuze hahandi ni mu kanogo ni mwikona nimbari mwikona. Amasengesho azabakurayo iriya uzufuka muri uriya ijwi ry'Imana rikamusangiriya umunsi umwe agahinduka. Semeni amen. Ari ndirimbo mu gushimisha amaraso ya Yesu niyo abandu tima yabo abatari bezwe bazinjiriwe mu birori by'ubukwe bate ogejwe
wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso araboya kuwagisha amaraso mesiya baroya wirera. Haleluya, haleluya, haleluya. Nta muntu wasenze wikoreye. Bibiliya ijambo ry'Imana riza riduha na silence y'abana b'abasenzi bapfuye. Izivuga ngo abana b'abasenzi, abana b'abasenzi ngo bazabagira umugisha n'igihe batabakiyari, ngo abana b'abasenzi bazabagira umugisha. Abana bacu bazagira umugisha kubera ko tuzi Imana. Semeni amen. Abana b'abasenzi bazabagira umugisha. Haleluya. N'abakobwa n'abadamu bakiri bato hano, muri mukoma mugira gutya mukama umuntu akamasiga umugabo wiwe akamaje gushaka ku wundi mugabo ngo peruka yarabaye. Mugabo mbabwira umukobwa w'umusedwa yaragiye gushaka ku mwami, isara mwinginga aramubwira ngo shaka imbu umukwe w'umwami yewe wagipfuwe. Umukobwa arabwenda nzoza nitwa umukwe w'umwami genda. Naho umukobwa yarataramye we hararirimba ngo je ndi umukristo. Je ndi umukristo, ico ni ikintu gihumuriza umutima wanje ikaniragiza n'ijambo ryose kumva muzamuresa amaboko. Haleluya. Ubuhamya bw'uwo mukobwa bamutaye hanze muri Ivere mu cyagesha imbeho y'i Burayi. Nico gihe bamutaye hanze, baramujugunya hanze, baramubwira ngo bamuta hanze ku musozi, imbeho yamukubita. Igitero cya nyuma kibwa guteba, igitero cya nyuma nisho yaririnze arakikana. Igitero cya nyuma kibwa gute papa? Je ndi umukristo uko ndi kose, maze nitumirwa ngiye gupfa, zagira ibyishimo bitavugwa, z'abantu iwe ngiye mw'ijuru, zagira ibyishimo bitavurwa, zabona ihirwe ngiye mw'ijuru. Mwanyemera tukazamuresa amaboko. Haleluya. Zogira ibyishimo bitavugwa, zogira ibyishimo papa we muntaye hanze, ariko zogira ibyishimo bitavugwa kuko nzoba ngiye kubana na Yesu. Zogira ibyishimo bitavugwa, zabona ihirwe ngiye mw'ijuru, waraha kugwa nitakubalirwa kuchukuliwa mbinguni juu. None umuntu ari mukoma yivurenga hano mu nkambi yaje muri Amerika akamata umugabo ngo yabonye iki niki yabonye. Mfite ibyishimo bitavugwa, nzaba mpiriwe. Abadamu mwe mureke mbabwire, hariho abadamu babaye barurangiranwa mu isi y'abazima hano babaye barurangiranwa. Haleluya. Hari umukobwa muri Romania. Haleluya. Umukobwa muri Romania abarusiya ngo bamufashe baramubwira ngo wa mugore wa mukobwa we yaragiye kugira mariage, bamufatiye kuri mariage gutya mariage nyinshi mikarisi. Baramufata baramubwira ngo ejo mu gitondo wowe ariko wigisha abana ngo ibyerekeye ubutumwa bwiza, ejo mu gitondo nibwo bagufashe. Amaze umwana w'umukobwa aravuga ngo yeme yamasezera umugabo we, aravuga umugabo waje ndagusezeye, sinshobora kuyakana Yesu umwana w'Imana. Haleluya. Amaze ngo baragenda baramuzika ahantu muri prison, inzara iramurya,
ngo ibiro birashira. Semeni amen. Ngo baramusohora baramubwira ngo se ntiwo kwihakana Yesu. Aririmba agapambiro kavuga ngo nampenda Yesu, nampenda maisha yangu yote Bwana, nampenda Yesu, Yesu nampenda, umekaririmba maisha yangu yote umekabahimba, nampenda Yesu, nampenda maisha yangu yote la gloria. Hallelujah. Hariyo abantu babaye barurangiranwa papa evangelist muri nosi, hariyo abantu babaye barurangiranwa mu butumwa bwiza, babaye barurangiranwa. Hariyo abakobwa, hariyo abamama, hariyo barudiya. Semeni amen. Paulo ariko aravuga ubutumwa bwiza, Imana ikingura umutima wa rudiya we. Imana ishimwe. Ngabwira Paulo ngo niba ubonye ko ndo kwizera, nimuzi wanje je kubagaburira we. Paulo aravuga ngo kwera umugore ni sawa, ngo arabishikana mu nzu yiwe ngo bavandimwe bamama mwe, hariho abamama babaye barurangiranwa kuri rosi y'abazima. Sifa kwa Mungu bakoreye Imana. Mwenyegeze inkwi. Uyu mumama yadusomeye ijambo mu gitondo rivuga ngo inkwi yo zizinye mu muriro, inkwi yo zibuze umuriro uzuzima, inkwi yo zibuze umuriro uzuzima. Abagabo nabo bari hano, ukabona umugore wawe agiye mu gitaramo, uzunezerwa uvuga ngo Mana ndagushimiye. Mu gitabo cy'ubwami handitse amazina Abeli, Enoke, Aburahamu na Mose, handitse n'abahanuzi n'intumwa cumi n'ebyiri, abahowe ryazina Numvise ubuhamya bw'umugore w'umunembwe buratangaza. Umugore w'umunembwe wari ufite igitaramo, nimba akazagenda ese ninde watubwiye ngo wazoje muri Gitave? Ninde watubwiye mu gitondo? Ni wowe wabwiye bana abagore ngo wazoje muri Gitave? Ni uwo mugore yarataramye mu minembwe. Ariko yebe umuntu kugira nyine uzutarama. Ubushize nababwiye umugore witwa Zuzana wo mu Bwongereza, yarahagira ngo abantu 19. Zuzana yabyaye abantu 19, umugabo umwe babiri kugeza ku 19 ngo ba. Ariko Zuzana mu gitabo nasomye cya Oswald yaranditse ngo Zuzana ngo yakeza apfukama isaha yose ya saa 7 z'ukumanywa, abana 19 ngo nta muntu numwe wakazukomanga ngo, kandi Zuzana ngo keza asenga apfukamye azamuye amaboko isaha yose. Uzovuga ngo ngone buza gusenga ngo ufite abana babiri, bazuzana bazokwama baza gutya abana 19. Umugore w'umunembwe wa umuhungu we ngo mama nkene kuja Burundi, naje kwiga kuja gusoma i Burundi. Baravuga mwana nta muntu ufite i Burundi, nizo uzogupangira i Burundi nizo uzogupangira pe. Nyina ngo aragenda arasenga, ngo Imana ibwira nyina ngo mama ngo ndakwishimiye, umwana wawe nagende azoje kuba ahantu mu Gihosha. Mwumva mu Gihosha nyina iryo jwi niryo bwa mbere yararyumvishije. Mu Gihosha azaba mu Gihosha, azapangirwa n'abantu beza, bazamugira umwana wabo, bazamugira nk'umwana wabo. Umuntu wo mu minembwe iriya niba ari mu masha iyo amaze ariko kugirira umuntu kugira nyine uzusenga mw'abantu mwe, ukagira amahirwe ukabona nyoko azasenga. Amaze wa muhungu aramubwira mama uvuze gute? Imana irambwiye ngo utegure. Bama bagurisha akamasa, ntibari batunze akamasa bene ka kandi kintabwa gitiki. Haleluya. Yamaza neza kuri gahunda ya nyina, oroza ya nyina, yamaza neza ni Bujumbura ngo ba. Imana yamuhuza na wa mugabo. Yama yinjira mu nzu, yama nyina yavuye iyo ngiye kureba ariko aza kureba mu Gihosha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Gusenga n'umutahe utazuhomba. Gusenga n'umutahe ni kapitali itazihomba. Nta muntu wasenze wahombye. Nta muntu wasenze wahombye. Paul yasomye hano mu gitabo cya Filimoni. Filimoni uriya mugore baza bavuga si umugore wiwe ba Apia si umugore wiwe. Paulo ngo keza rirata. Ngo keza yirata Filimoni. Aramubwira ngo Filimoni we, Filimo. Muza guhoza mu kanwa konsengese. Semeni amen. Ngo baza bambwira amakuru yawe. Haleluya. Ngo abashitsi ngo baza barari wawe. Ngo baba batambuka. Ngo bamaze gushika ngo bakambira amakuru yawe. Ngo kwa Filimoni bari bazi kwakira abashitsi. Semeni amen. Ngo kwa Filimoni ngo habaga igitaramo. Haba igitaramo cyo kuririmba no gushima Imana. Kwa Filimoni ngo habaga igitaramo. Ayo makuru ngogeze kuri Paulo arababwira ngo nzabahoza mu kanwa uko sense nzanibuka Filimoni kibuka n'igitaramo cyo kwa Filimoni. Semeni amen. Nzanibuka n'igitaramo cyo kwa Filimoni. Bavandimwe mureke tubyutse ibitaramo by'iwacu so mu nzu yacu baza batwirata papa baza birata nza guhoza mu kanwa uko nsenze abera baza bakambwira ngo papa twaraye kwa Filimoni mwekeze yakira abashitsi neza ekeza bafata abashitsi neza nawe bakaza musengera. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Haleluya. Mama nimwongereza ibihe byo gusenga n'ingo zacu ingo zizokomera. Mudasenze ingo zizokomera. Ingo zishigiye zarateye. Satani yarateye ingo yarinjiriye ingo. Kuwa gatanu nabasomeye ijambo rivuga ngo umunyembaraga siko miriye kijya ngo ndavuze ngo umunyembaraga ngo afite intwaro ze ngo yabaye maso urugo gwe ngo ibintu ziwe bizabiba amahoro. Umunyembaraga afite intwaro, afite intwaro ze ngo yari maso. Haleluya. Pene data mureke mbabwirika akandi kantu kaza kababaza. Murazi yuko hariho abana benshi no munsi babayeho nabi kubera ubuzima bw'abavyeyi baho. Murazi ikindi, murazi yuko hariho abantu bene wacu baza bahagukira mu ikanisa bakagira ngo inyungu ninde? Inyungu si jewe, inyungu ni wewe n'abana bawe. Haleluya. Inyungu ni yacu. Ukunda Imana ni jewe n'abakobwa banje n'abahungu banje. Hari umunsi bazobyimbura. Semeni amen. Hari umunsi umwe bazobyimbura. Oh, haleluya. Nigeze kuja umunsi umwe iyo iriya muri Kongo imanuka inzira zari zarabuze zo mu Kirungo tuja mu Rurambo iyo turazunguruka. None sinzi ahantu twagiye kuri aririya munsi yo kuri Gatobwe ahantu ngo mu mwonga gutya hariya. Mu gitabo ni sinzi ahantu. Iriye. Noneho twara abantu batanu. Umugore umwe adusanga twaduhagarara twatuvuga yembi turama twinjira mu nzu imwe turi abantu batanu. Uko nyabona nimureke ntitwazi nta muntu tuziho none turama twinjira mu nzu imwe turi abantu batanu nitwigabure bamwe bagende mu nzu imwe abandi bagende mu yindi. Noneho wa mugore adusanga arabamba mwabana ko muhagaze hano ni wanyu. Noneho wa mugore ni nkaje wari mukuru nama mubwira mukecho nama mubwira ngo uko turagabura ko turagira ngo bamwe baje mu nzu imwe yo hepfiriya ya maseka nimuze mu wanje mwese nimuze mu wanje twe mwese dushise mu nzu narata kuva nakagenda mwisi y'abazima. Uwo mugore aravuga ngo bano bana bavuye ku ndondo ta myumbati baherutse ashira imyumbati aho ngaho. Aba bana bavuye ku ndondo ta hurure bazi ayishira aho ngaho. Aba bana bavuye ku ndondo ibizobananira azana nani gatimba azana aho ngaho azana mata zose aravuga ngo umuntu wese atora gashoboye. Ariko narumwe niko mugeje umuntu wese ari uko ashoboye nimumara musenge muzeje kubaryamisha. Ikintu cyantangaje twagi urabona iriya turara mu nzira abantu bazagenda nijoro saa 11 wa mugore yamazuka amazara duherekeza yanga twita umusozi iriya ariko ye ni gitaramo se
twabaye nk'abatara amategeko kujya kuryama akaza yuzuzwa akaza kubita za ruga zishasha twari tuvuye ino twatumaze za ruga za East Africa raba amaze wa mugore akaza kubita ruga shasha haleluya itangaza uwo mugore yarantangaje kuva n'ubu nzatekereza ukuntu yatwakiranye umutima ukunze umutima w'umunezero mwabakecuru Imana ibaheze umugisha mwarakoze kudutumira umugore mwiza asa yubaka urugo rwiwe kandi umugore mwiza n'umugore w'umusenzi umugore w'umusenzi wese asa yubaka urugo rwiwe ejo nababwiye abadamu bapfakazi uyu mudamu yababwiye akantu kamwe kabashimishije cyane uyu haruguru yababwira kuntu ari igihe mu buzima umuntu ashobora kuburara afite umugabo ushobora kuburara neza ufite umugabo ariko arababwira ukuntu mu isi ibintu biza bigenda bigira gutyo ukaburara gutyo umugabo ahari hakaba n'abandi nuko nyine ikintu ushaka kuvuga niki noneho mbaheza ubuhamya bw'umuntu waririmbye iriya ndirimbo 120 yo mu gushimisha mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu uvugira iriya ndirimbo yanditswe n'umupfakazi wanditse iriya ndirimbo yari yaburaye ntabwo kurya afite akana k'imyaka 4 mutekereze nawe kuryama nijoro n'akana k'imyaka 4 ngo muraryamye burasi katari nyina muri iyo histoire baranditse ngo nyina ngo yabwiye akana ngo dusenge turaburaye ma karaga kana kagakobwa kitwa Liliane ngo nyina aragase abanguka barasenga barafatara mu biganza akajana kuryama maze ngo Imana igaheza ibitotsi ka Liliane kama gasinzira nyiniwe ngo yamara arabona buraca haleluya mamaze ijuru rifata imyanzuro muri iryo joro apana muri indi joro ijuru rifata imyanzuro muri iryo joro haleluya Imana y'intumwana bahanuzi iyo Imana nisezeranye gasohoza mu maba mu gihe cy'ivururu ivyandushaga bikugwaho n'imyanzuro y'ijuru haleluya Imana yamitegeka ikigabo kimwe igitunzi cyahe ruhebwa yamaze imodoka yose ipakiye ivyo kurya ngo byamabiza yamatereka iriya hanze ntibaza bagira ibipango nini wacu kubera abibyi iriya nta bipango bibayo bamatereka ku muryango uwo mugore ibitotsi bari mutwaye yamavyuka mu gitondo ngo yamasanga umuryango wuzuye ibintu yamakingura gutya ara ivyo kurya byose asangamo envelope ngo kinguye gutya igiseke cyambere ngo yamasangamo envelope y'amafaranga y'inzu y'umwaka wose barandi handitse inyuma ngo ruwaye y'umwaka murumvishe ijuru umugore igitero cyama kimanuka mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu uvugira n'umukuru w'abatanzi kandi yitwa Rukundo mpamya yuko izina ryanje riri ku mutima we ukavugira tangaze wamunyirukana naho haleluya yahise afata agakobwa ke nawe urya mugore ngo baje kuba abamisiyoneri uyu mugore umukobwa we yafiriye muri Zimbabwe yarabaye gatambakazi kakoreye Imana ubuzima bwe bwose kubera babonye Imana iwabo nta mugore mwaba mama mwe ndabifurije ubuzima bwo gusenga ndabifurije ubuzima bwo gusenga ni ingo zanyu zizakomera mwubaka igicaniro musubire kandi muzana ibishito mutaramira ingo zanyu mubere maso
ingo zanyu, kuko Satani karasambura ingo ku manywa na nijoro. Muraza abantu bavuye hano, muraza abo bwagiriza, muraza amakuru yabo, ariko mubere maso ibyanyu. Yesu abaheze umugisha. Amen. Hallelujah. Kadusenga. Kede ko dusenga. Mumbabarire barya bamama ni ari mu gatatu n'abaririmbyi bakeya twaririmbanye nimugoroba. Kende ko dusengera umutwaro umwe kandi turasenga imiryango yugaye. Ni ikintu zabwibeje hano kandi kende ko tugikora. Kandi nditeze gitangaza kuri mugoroba. Hari abana abantu twaririmbanye nimugoroba n'abandi bamama bakeya muze tube nk'abafatikanya gatoya. Karibuma. N'abashitsi bacu twazanye ni muze dufata umwanya dusenge bukeya. Mwegere hano, mwegere hano. Hallelujah. Tugiye kuririmba indirimbo imwe. Abantu basohoka bagende ariko dusenge dutekanye. Kandi babwira ikintu Imana yanganirije ejo tugiye gukora. Mwigire hano namwe. Mwigire hano. Yes. Tugiye kuririmba iyi ndirimbo ndako ndirimba Imana yitwa n'abahanuzi. Nitumara kuririmba gatoya ndababwira ngene tugiye gusenga. Mwigire hano, mwegere hano. Tumara turirimba gatoya. Hari ikintu numva Imana yanganirije ejo nimugoroba nshaka dukora. Aba bagende muri ino ndirimbo nitumara twihangane dusengera mwanya mutoya. Imana y'intumwa n'abahanuzi, iyo Mana isezera gasoza, yambishe mu mababa ugiye c'imvururu, ibyadushaga bikugwaho imyanzuro y'ijuru. Iyo rimeze nk'abantu ntabwo ishobora kuvuga iby'itakora, nikangwa n'amacu cyangwa imiyato, itabaye nawe ushobora kuyitanga imbere. Imana y'intumwa n'abahanuzi, iyo Mana isezerano igasohoza, yambishe mu mababa ugiye c'imvururu, ibyadushaga bikugwaho imyanzuro y'ijuru. Iyo nimeze nk'abantu ntabwo ishobora kuvuga iby'itakora, nikangwa n'amacu cyangwa imiheto, itabaye nawe ushobora kuyitanga imbere. Iyo nimeze nk'abantu ntabwo ishobora itakora, nikangwa n'amacu cyangwa imiheto, itabaye nawe ushobora kuyitanga imbere. Ijuru ryambereye ihembe ry'agakiza, ryamenyesha imbaraga, mugihe nsigamiwe. Ijuru ryambereye ihembe ry'agakiza, ryamenyesha imbaraga, mugihe nsigamiwe. Ijuru
byose biremera amina shuruwe tegeka byose biremera amina shuruwe tegeka byose biremera amina shuruwe tegeka byose biremera shuruwe tegeka byose biremera shuruwe tegeka byose biremera amina shuruwe tegeka byose biremera. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Hari gahunda tugiye gukora muri aya materaniro. Bavandimwe, hano iwanyu nahabonye ikintu kitari cyiza. Umuntu azavuga ikintu ndimugikore. Navuze ngo abantu batihanganira ko tugiye gusenga nibasohoke kugira ngo dukinge umuryango dusenge nta muntu wasohoka. Siko kuriye ico cyumvikana. Umuntu ukeneye gusohoka ubunyine nagende dusenge nta muntu wawusohoka. Juruwe tegeka byose biremera amina juruwe tegeka byose biremera juruwe tegeka byose biremera amina juruwe tegeka byose biremera amina juruwe tegeka byose biremera amina yesuwe tegeka byose biremera yesuwe tegeka byose biremera. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hari ikintu Imana yambwiye mu myaka ishize. Igihe cyose ngiye mu vuga butumwa narabwirijwe ngo sinkaza ndangiza amateraniro ngo nje kwicara hari ngo ndasengesheje amateraniro. Hallelujah. Imana yarambwiye ngo sinkaza ndangiza ngo mve kuri podium ndasengesheje amateraniro. Ejo hano narayibwiwe tugiye gusenga kandi ndabasaba umuntu wese itaje rimuremerereye aribwira Imana. Tuzamuresa amaboko. Hallelujah. Hallelujah. Wa musi muri Methodiste twarasenze. Siko nababwiye ejo. Duhuze umutima nina. Umuntu wese itaje ryiwe arizamure ku Mana. N'abakecu abatarwaye batarusha nimuhaguruke tugiye gusenga. Umuntu wese agiye kubwira itaje rye imbere y'Imana. Semeni amen. Amen. Dufitita amayitaje atandukanye ariko yose tuyajane ku Mana. Muri kino giterane cy'aba mama kinama hano hazobuhamya bakino giterane. Hallelujah. Hallelujah. Iki giterane kigomba gusiga ubuhamya. Tugiye gusubiramo ngo juruwe numara ubwire cya kibazo ngo wajuruwe tegeka kuri kino kintu nitumara turazimya ibyuma duceceke tuzamura amajwi avuga tuzamura amasengesho kandi twadusenga sukuririmba gusenga no kuvuga tuzamuresa amaboko. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Juruwe tegeka byose biremera juruwe tegeka byose biremera amina juruwe tegeka byose biremera amina juruwe
tugiye gusenga Amina. kandi ntibagire uririmba umuntu wese azamura itaje igiwe ku Mana. Data mu izina rya Yesu mwana w'Imana. Hallelujah, Yesu. Mana yacu we turagushimiye. Uri Imana izayumva ibisabwa Mana. Uri Imana izayumva ibisabwa wa Mana we. Papa de la Cosiamo. Urakoze Mana yacu. Urakoze Mana. Turagushimiye kubw'ibitangazo ukoreye abavandimwe, ababyeyi, abana ba mama. Haleluya. Mugihe cyo gusenga amasengesho agiye gutangaza rero zirindwi tumwakire twese
dushima Imana ku gitangaza dukoreye. Uriya mukobwa uri ku muryango afite mikrofone agiye gutangaza rura 7 tuzamura amaboko nazitere tuzakira. Hallelujah. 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 Mugihagaze munyihanganire dusengere bari abantu bakihariya uyu mama yavuze Kwikona ko murabyumva mwebwe abantu bahano ntimu mubasengere mubavuga mu mazina ko murumva apana kuba usengere nimba ari umuhungu nimba ari umupapa usengere wawe umuvuga mu izina n'abaje hano bateranye Imana yo mu ijuru bagirira ubuntu butangaje. Haleluya. Haleluya. Iki giterane cy'abana ba mama kigomba gusiga hari ahantu harazimye cyangwa abagabo abagabo n'abasore baza turamya Imana we. Hallelujah. Semeni amen. Amen. Bene da mureke duhuze umutima n'inama bari abagabo tubagarukane tubagarure mu ngoro y'Imana. Inzira ramze abantu bamaze umana gusa yari mukiba rutuye mu gihugu cy'ubutayu n'ubutabe iwabo w'inyamaswa hamwe n'intare zihuma garuka tutiva mu kidaturwa komeza inzira zawe dore twegereje iwacu. Haleluya. irano abari hano muri Gerezo des Âmes mu gatondo timwanejejwe n'uyu mugabo Levi uyu mugabo tibanejeje mu gatondo tiyatwigishije ijambo ngo tujabuke hakurya ngo hari ibintu yatwigishije ijambo ryo hakurya ngo hari ibintu bitegereje. Semeni amen. Ariko abo bahungu bari mu ikona tibari bashikira uyu nguyu mu ikona si biriya tuyoga twayivi twabajungereje uyu yarageze kuri ariko uyu munsi yatwigishije mu gitondo ngo tujabuke hakurya nkora ibinyuru bakeneye kubohoka. Amen. Zamure Yesu cyubahiro. Hallelujah. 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 Nimba uyu yambaye ihuzu igoroye isa neza n'ikirato gisize bakaza bambara ibirato bigoroye umva ibirato ngo yakaza bigurisha ndikwita mbwiye yakaza agurisha ibirato n'ihuzu kugira ngo abone ibyamwa akiba ejo narababwiye ngo agakoresha imfunguzo ziwabo ise akaza akora mu Rwanda ifaranga akaba agenda agakora hagati ntibaruba ise agatonganya nyina igihe izi faranga zazijanye nyina akavuga none ninde nta muntu uri ntawe nawe ukumva wabo yakoresha urufunguzo bakagenda bagakuraho inani igitashi akama umunsi bagikuyeho akama kubita urundi rufunguzo kw'isabune akaja mu Buyenzi akabara abonye urundi rufunguzo ariko uyu munsi n'umuvuga butumwa mwiza. Haleluya. Haleluya. Azara arasenga bugaca twarako tumwinginga none unyabuna ukagira Imana reka turyame bukiya twurarusha turawiriye ejo tuzirirwa umunsi wose azara arasenga gutyo bugaca imisi yose Bibiliya yarayisomye ara ubu n'umwigisha kariga Bibiliya n'umuvuga butumwa mwiza nimba Imana yarahinduye uyu nguyu bari abagabo bo mwikona mureke tubajane ku Mana. Amazina apana kuvuga ngo Mana ngo urababona oyaye muza muvuga izina muzi naka turamuvuze Mana turamuzanye hari umukozi w'Imana uri yari inyuma wowe wizobe wagwino wowe uyu mugabo ngendeye ko turongora mu isengesho ariko mwabakecuru namwe muri ntimusamara mureke dusengera abana banyu bari hariya mwezi w'umugabo mikrofone Jubahwe ubwami bwawe buse ibyo ushaka bibe. Amina Yesu. Alo tasamine lalalibe uri Imana ibikora
uri Imana ibikomeza, uri Imana ibirema, uri Imana, uri Imana, uri Imana, uri Imana. Waravuze ngo mpamagara ndakwitaba, ndakwereka ibikomeye ibyo utari bwabone. Yeremiya yongera aravuga ngo mvura ndavurika, mwiza nanjye ndakira. Nasenze mu izina rya Yesu Kristo, amaboko yawe ngo ntabwo yigeze aba magufi namba, kandi amatwi yawe ngo ntabwo yigeze ananirwa kumva. Domine kasemande dola zemaya turase ebaride rema sekeya. Turasenze ngo manuka ubazane mu izina rya Yesu. Turasenze ngo umanuke ubazane imitima inaniranye, imitima yumye yongera ihembuke. Niwe wabwiye Ezekiye odasemenande ebaye samine ekasemini detaya. Uramubwira ngo dasinema, ngo humeka, ngo yabwire ariya magufa